day magsagbot guys kami ni Kuyog ni MG guys. Og dara guys wa ko kita guys na natamakan akong lapok guys. Ay kuan ko nag-video ko guys. Dara mong kuan guys, kuan og sagbot guys. Tabangi taon man ni guys kay wala man may buhat sa balay og kay manilhig or magtuhok sa sagbot. Tara guys, sige kog darayawi guys. Man akong gipatag ni MJ kay mama. Man gihatag ni MJ. Man dara. Nagkuha na may sagbot guys. May tag makuha ni tanan guys. Pero tabangan naman sad ming mama guys. Dara guys, MJ guys. Man, kaon pa day mi og kanon ron guys. Oh my god. Tara day sa MG guys. Ug maayo dayng buntag kaninyong tanan guys. Wa day mig sagbot guys. Naghanday kay sagbot guys no man yung patabang kong MG guys. Kung giadto akong silingan para tabangan ko. Oh. Nano man na baby na. Joke ra ay. Nadara guys among kuwan silhigon guys. Daghan kaayo guys no. Tabangi taon mig tan-aw guys. Katawa na si MJ guys no. Napit na may humana na guys. Na guys. Dara guys. Hadlok si MJ guys kay akong giatagan og gwati. Hadlukanon kay nasa gwati guys no. Man. Tara guys, tan-aw lang mo ngara guys. Kay ang wasag nagsagbot guys. Guys, sapit na guys. Sapit na jud minuman guys kay daghan kayo guys. Sorry guys kay sabat jud kay motor guys no. Man. Sapit na may humana guys. Sige magtabi para mahumanda yun guys. Oh, bye bye guys. Thank you.